ready to see my house? You ready to see my house? Ready? Here we go. Ready to go inside and take a look? If you think the outside's bad, just wait till you see inside. Here we go. You guys ready? So my new house is a 3-bedroom, 1-bath, approximately 1,100 square feet, a little bit smaller than that, on a really nice, pretty big lot we have here in Denison, Texas. Wow. Doesn't even look like the same house anymore. Look at that. Oh, there's the new fascia on the side. You see that? That's all that new fascia, all the old siding's off. We got a lot of junk. Bye-bye kitchen wall. Good technique? Good technique. Nice. Bye-bye wall. There you go. There we go. Woohoo! Hey, this is fun, man. Hey. Who said construction wasn't fun? Oh, man, there we go. All right. Whoa! There she goes! There she goes! Yeah. This thing gets heavy, huh? There she goes! All right. That was fun, thank you. Since I was here last, I gotta tell you, a lot has been done. Those are brand new windows. That is brand new hardy board siding on the side of the house, as you can see. The entranceway, which had a lot of water damage on that roof up there, they replaced all of that, what do you call it? The fascia board, I think it's called, along the side. That's all brand new. We got brand new pillars. They're gonna rework that stair up into the house. All of the siding is new. All of the windows are now new. And look at that, man. I saw the before pictures. This is leaps and bounds from what it was. Really, really nice improvements from what it was. If you didn't never see the backyard before, this is what the backyard is finished up like, with that kind of foil looking stuff. But now
Look at that now. Look at that, Marcus. There was that nasty looking semi-garage looking structure that's now inside there. Hey, what's up, guys? How's it going today? You guys are doing some great work, man. Look at this. We are down. Finally, you can see the side of the house without that ugly thing in there. That is nice, man. Tin foil still in place, thankfully. Let's go inside. Walking inside, what you probably first notice is no more wall. Sure did open up this room, didn't it? We're gonna keep these wood floors. We're gonna go into a click lock tile type product for the kitchen. You can see the guys put in a new subfloor already. We got the drywalling starting in there. We have a kitchen plan design and layout. Look at that. Look at how much open that is. Look at how much nicer that's gonna be when you come into this house. Let's take a walk through. Oh, wow. Look at this, all the new drywall up. Nice. Very clean, man. That looks terrific. All right, let's go up and take a peek what's going on. Nice. Nice. Nice work, guys. Nice work. Before はすごいやっぱり印象的だったのはこの物件、半年ぐらい前なんだかんだで半年かかったんだけどめちゃくちゃもともとボロい家がこんなに綺麗になりましたよ。なりました。本当に別のものみたいですよね。これを本当1軒目テキサスに来てから最初の、都市物件として買ってボロい家だった。でも中身がいいんじゃないかと思ってて投資したらなんだかんだって本当に時間が思ったより数ヶ月もかかってしまった結果でもすごくいいので、中覗きましょうか。前とビフォーアフターとその比べたら全然違いますよね。可愛いうちになりました。そしたらもうすぐに売りに出したら売却中です。今契約しているので間もなく契約の、成立になりますのでスティーブの家から新しいオーナーさんに譲るという形になります。覗きましょう。渡す前に上等する前にこう芝生をきれいにと水今撒いてます。この後ろの方も死んだ木とかもだいぶとってもすっきりしました。綺麗になりましたよね。スカイちゃんがいるトラックの中。そして家の中にこう入ってきますと、ここから入るともちろん靴脱ぎますよ。靴脱ぎます。靴脱いでない人もいたんだな。わかりますよね。でもこんな感じです。ほら綺麗じゃないでしょうか。すごく綺麗な家になりましたね。こうなりましたよ。キッチンも綺麗だしキャビネットもいいし、
ね、シンクもディッシュウォッシャーも冷蔵庫はここに入ります。可愛い家になりましたね。キッチンからここに来ますと、ほら通路があって、通路からベッドルームに入ります。これは一つ目のベッドルームです。お尻があって、ベッドルームのカーペットは新しいものです。これはベースモールとクラウンモールディングありです。そして LED ライトです。通路から続きますとトイレですね。トイレも綺麗ですね。トイレはあれは何なのかって気になります。トイレですねとお風呂ね、いいんじゃないですか。ここにトイレの横に何が漏れてるんだろう。気持ち悪いけどいいですね。そしてここに来るとまたベッドルームは2つ。ここも綺麗なベッドルームじゃないでしょうかね。ここもいいですね。いいんじゃないでしょうか。なかなかこちらも以前はもう汚くてもうダメで、これにしてからこれはランドリールームになりました。この中に入ると洗濯機、乾燥機、そしてライトもあって、ここで洗濯も可能です。すごく綺麗になった家じゃないですか。もう半年の努力、そしていろんなことを勉強になって大変だったんですけど、いろいろ勉強になりました。今度、違う見方、次の家を買って投資物件を、買ってあるんだけど、やりながらこの家を基づいてすごい勉強になったところがいっぱいあります。これからまた家のリフォーム、ビフォーアフターをやっていくのが非常に、楽しい、ことです。そして、物価も、この家の、価値がどんどん上がっていっているの中で、こういう古いやつをちょっとボロいやつをきれいにしてまた高く売ることは面白いビジネス、楽しいですよね。笑顔になることなんだよね。サムズアップです。サムズアップ。